Hey mayam, ngasi ki video sini yam interesting yam nungai ga video ni mayam agi title amadi thumbnail lagi khangmiram lagani aikoi Manipuri gi Sangnai Rebi most beautiful and talented actress Bala Hijam inspire makeup oidini ko adudi haurasi mayam kyam look si kyam man bangam daba do yengminarasi ko ahan bada mayam moisturizer ama lauraga taijakre ada hojikane lauripse primer ni primer ma laurani aduga primer tairani oil hena karak mafam singdo aduna hena focus tauraga primer taigani hojik concealer gi damakta igi skin tone se ka chap manaba concealer ma lauraga dark layer mafam singdo aduda loina tairani mit makha mit mathak any dark duk leba singdo loina concealer sigi matengna cover tawbirani ado mayam aise pro nate adona makeups da lanba soiba ranba kya yaruga su mayam nangak pigani brush ama lauraga fajana blend tawbirani blend tawba se am darkar ni blend tawba matam yamna changan view I house concealer do blend tawna lore adugi matungna foundation I lore foundation sa Lakme gi 925 primer plus matte foundation adugi duni ahan bada lauraga dot tawna loina mai sa thongna ba sandok pirani adugi matungda blend tawgani mayam foundation ase dak lauraga tesan dabida sumaina ko hana dot sandok piwa ba ko aduga blend tawbiu ngaksam amadi nakong aduda taiba kaubiganu ngaksam ga nakong ga se chapmana handuni mai ga se natragadi ngwatam da natural maloi Aigi already mayam brush na sum blend tawre ado somna pamjaba mong da sum blend tawbiu beauty blender no oikera brush na oikera natraga khutna sum haina brush sum gi pamja mong da sum blend tawbai hauji concealer ama laurani aduga mit makha ado aduga gi aina khachitang highlight ning ba jaga sing do aduda khara taibiramani aduga if brush na sum blend tawbigani mayam blend taw matamda tairi ba mafam adu adutangta blend tawduni ko haidi atopa mai ge atopa jagaram da tai da bida ko blend se ina hujik tawri ba mong sida mayam develop tawraga sumain tawna tairi ba jaga do adutangda sum blend tawbi ba mai sal oina thungna ba taisan da bida ko mayam aina nga da source video sa sum yengbu ko ado concealer dosu blend tawna loire hojik compact ama laurani compact ama lauraga se loina thungna ba mai se set tawbiramani set tawna lore hojik pisum amu ek lage pisum ki damakta brown ne mate black sigi je gi pisum ki ka chana ba color ni abako ado som ki pisum ki chana ba color lauraga ek piro pisum se mayam chana da ba color ek pa se yeng matam da natural ma ande aduna som ki pisum do yeng view karam ba color no haina ko aduga chana ba color lauraga ek piwa bako ado yega lor matung da spoolie ma lauraga muka fazana hatok charani Hauzik loose powder ama laure ga under eyes da smaina pack tawna thamamgani maramdi ai hauzik eyes do tha doini bako aduda fallout oi basing do powders da sum napsana laina baina ko natragadi skin da napsana laigragadi kona yema tamda fajade dena ko adona smaina pack thawbiramani aduga contour tawgodori jaga ado adugi hek taina na ko smaina tawna fazana contour do mek seng na una ba haina pack tawrana thambiramgani hojik hojiki pictu da ko khara eye makeup to khara coral adumaina peachy coral adumaina look ni amako aduna ina lori color se sigi khara peachy orangey smaina color se laure ga ahan with the transition color oina tairani crystalline gi khachitang mathak to ko ina taiba jaga se the colors laurani mayam lauraga taklauna color do amutang na thomjan da bi da ko khachik lauraga hana hoduni tapi na color intensity do hengalan gani ahan bada ina transition taire ko tailora matungda sumaina eyelid sta loina thungna ba loina taibiramani color do
aduga fajana blend tawgani somna pamjaba color du fangri fawba pahanba somgi mathakta leire ko hojik aina pama color do fange ado hojik sidi aina hojik da uchariba sigi palette asdagi ko khara peachy color ni aba kain lawdo peach color hain ni hai gani ko adugi color do lawraga ko amuka transition taiba khajitang mathak do aduda fajana tawna taibiramani fajana blend tawbiramani hai line namkha urise udana ba fajana harsh line amta udana ba ko yam soft look ama phangna bagi damakta ada hojik yengo mayam eyes do se yam clean oiraga yamna soft oiba look ama phange ko hojik aina tawrba step se akogi eyelid middle of the lid do adudang ta akogi shimmer khara hapo uyaba ko pick aduda mayam aduna ai liquid eyeshadow malawraga ko khajitang hapcha gare middle of the lid aduda loina thungna ba hapta bida aduga mid makha same mathakta taikhiba mid mathaka taikhiba color do peachy orange do gumba color do mid khar same taire aduga hojigaina khara brown gumba color se lawraga mid kha da muk taibiramani ado hojik liner eyeliner da la mayam eyeliner gi damakta black liner ma lawraga ai smaina khajitang wing liner oina yani liner yak na loire ko hojik ina pack tona thamgiba loose powder sing do loina brush ma lawrani loina thok pirani hojik bronzer ma lawre aduna hojik contour khajik tawrani ko naton se shape ama pibirani mayam hojik yengo mayam naton se shape yengwa tamna phajade dana ko ado hojik contour tawra matung da naton se yengwa tamda khigi tumba mal halmani ba ko aduna nose contour do se ka biganu nose contour lora matung da face contour muk tawrani yamadi heavy oina di tawroi ko maram di hojiki pic tu da ko yamna heavy contour kari gumba udia ba ko yam light na yam soft ba look ni ba ko aduna is yamna lik na tawna mataw tamaga tawre ado contour se mayam sumaina samkhong swai da su kar taibiram ngani highlighter ama lawraga inner corner aduga khajitang inner third poko mit khagi aduda khajik taibiramani mit aseng matamda hena fajana ba ado mayam hojiki pic aduda ko mit to non dharaga leibanina mit makhagi eye makeup to uba phangde ba ko aduna ina gi monga sum tawsale ba ko hojik pisum gisda brow bone asda so highlighter hapiramani highlighter hojik hape ko ado matung da hojik blush sigi ju peachy sigi peach color se lawraga blush amuk tairani aduga mayam blush se fajana blend tawduni ko ani khoina taira ko matamda fajana blend tawbiu hen natural mana yeng matam da yamna nana fajana ba hojik cheekbone da hojik highlighter hapani cheekbone chin area forehead cupid bow adida loina aduga hojik aina lawrise lip liner ni lipstick color do pra same egonda magi pra machu do leitabni na ko aina sigi se lip liners na ahan bagi quota ma taire ko adogi mathak tu da Maybelline sigi lip color se lawra taire ado adogi mathak tu ka mukha glossy lip niaba ko aduna isu hojik lip gloss am lawra ka taire adoga sumlore me am sigi makeup se mascara ta hodra aduna mascara ma lawra tharani makeup se loire hojik setting spray ma lawraga phajana chaibirani
ado asta sum lore mayam ngasi gi makeup se hosik mayam aina tawrise malem laisa dangon lai tabanina eyeshadow si dagi aina brush ama lauraga thille mayam pakta bune ngona si malem laisa thin basiko adagi saina thille mar mana baina ko ado seni mayam ngasi gi final look mayam ado jewelry kari ka firon kari ka se mo mana de ai ngona lai tabagi ni si gi se mayam ado kis kai de makeup sta sumi ngwa ko ado mayam gi makeup look se pam lagadi like share and subscribe ngasi gi mayam chalagi bye bye